Кӕддӕр райхъали. Мӕ мыл уыди сырх юбочкӕ мӕ кофтӕ. Мӕ афтӕ загъта, хиӕдта фӕсыдтӕ мӕ зӕрдӕ. Бӕстӕ уыди хур. Ӕсте иу гыбар-гыбур ныккодта мӕ забор ныццавта. Мӕ йӕ искрӕтӕ мӕныл сымбӕлдысты. Мӕ, естественно, ӕвӕццӕгӕн ахаудтӕн. Молодежи такая уснул кӕнынч, бинонтӕ кӕнынч. Куыннӕ изӕбӕхситӕ. Ис, анол кӕнынч. Офтанай хуыздӕр нӕ офтанай чундӕр шорди. Ма бибирот кӕнынч мӕнӕ куыд хуыздӕр оба куыд хуыздӕр ошал. Уынаффӕ адӕймаджы зӕрдӕ сын зӕгъы афоныл бинонтӕ ркӕ мӕ дӕ цард сараз. Хасаны хъусыд мӕ къласмӕ. Иу къласмӕ цыдыстӕм. Мӕ иу фӕндагыл цыдыстӕм. Мӕ иу сӕм сбадтӕн. После школы, как бы. Стӕй ме фсымӕрты мбал уыди. Зонгӕ уыдыстӕм, фӕлӕ кӕддӕр райхъал и. Мӕнӕ звонили куы хъомыл, куыд куыд зӕгъон. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕзыди. Йӕ районӕй сыди дӕ зӕрдӕмӕ ӕви? Уыдзӕй Уымӕ махмӕ цыди Хасан, ме фсымӕрты мбал уыди. Дружить кодтой иумӕ. Мӕ Хсӕв дӕр-иу нӕм баззад ме фсымӕртимӕ иу къоннӕты. Мӕ мыл уже куы сдзырдта, уӕд мӕ мады нӕ фӕндыд. Ӕз дам ӕй мӕхи лӕппуйы хуызӕн уарзын, мӕ дам уый куыд бауӕндыди афтӕ. Еды куыстон хлебзаводы, мӕ мӕхи саударон куыста, нӕма сӕ къухы нӕ уыдтӕн. Вообще дӕр ницы Иу ӕз куыстӕй рацыдтӕн, уый та иу ночной сменӕмӕ бацыди. Мӕ уӕд автобустӕ ластой. Мӕ та мын афтӕ, ацы дзӕбӕх чызг, мӕнӕ мын отходтӕ радтой, кӕрдзын отходтӕ, фос бирӕ дардтой. Мӕ ма сӕ нӕхимӕ бадӕтт. Раздӕр ауты цыди автобус. Пахета Гурова. Мӕ бинонтӕ уӕлейӕ цӕрынц. Мӕхӕдӕг та хуторы, хутораг чызг. Мӕ та-иу голлаг бадӕттон, варатайы бакодтон. Мӕ фыд дӕр подсказал. Заманай дзӕбӕх хӕдзарон чызг, дам, у мӕ. Мӕ, дам, ӕй нӕхирдӕм фӕкӕнӕ. Афтӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн. Хатт ме фсымӕр рынчын уыди мӕ иумӕ ахуыр кодтой. Мӕнӕ мын ссыди рынчынфӕрсӕг. Мӕ йӕ абоны хуызӕн хъуыды кӕнын. Къӕсхуыр уыдтӕн ӕддӕр. Мӕ мыл уыди сырх юбочкӕ мӕ кофтӕ. Мӕ афтӕ загъта, хиӕдта фӕсыдтӕ мӕ зӕрдӕ. Ерысӕг у мӕнг у, мӕсти мӕм райдыдта. Ӕз ахуыр кодтон торговый училищейы, торгово-кулинарный. Мӕ мӕм ардӕм ныццыди иу дыууӕ хатты. Ӕруад автобусыл иумӕ ӕрбацыдыстӕм, иу рахызти, ӕз рахызтӕн. Афтӕмӕй. Лӕууыди ма крановщик кӕнӕ хъазӕгмӕ фӕхӕццӕ исчитӕн. Мӕ сывӕртон ӕрростон. О, зурба чой махак сорстуна ле. Сироли мидеку сывӕртуба сомостуна ёста. Ма дидинаг вайя. Нысхожа дидинаг ма. Мӕн ацы фынг сарӕзта Хасан йӕхӕдӕг. Сыхӕгтӕ акалдтой сӕ бӕласмӕ, йӕ раппӕрстой уынгмӕ. Мӕ йӕм бирӕ фӕкасти. Мӕсти сарӕзта. Копилкӕ дӕр у ӕмӕ стъол дӕр у. Ӕз августы мӕйы смой кодтон, 82 азы. Ӕмӕ зымӕджы, уалдзӕджы Уырысмӕ ссыди. Ну, нымонӕвӕг чынджыттӕн уӕдӕ цы уыди, нӕ? Мӕ мын зын уыди. Фӕлӕ бинонтӕ ӕртӕхудыгъды мын ис, тиу. Мӕхи хуты хуызӕн уыдысты гыццыл ӕрынмӕ кӕрӕдзи зыдтон, мӕ уӕдӕ куыд хъуамӕ уыдаид. Ме фсин уыди Джихиан, рухсаг уӕд. Керезы хо Джихаты ме фсин. Мӕ уыди тынг справедливый сылгоймаг. Уый дӕ нӕ бауагътаид хъыг кӕнын. Ӕмӕ уый Уӕрӕсе. Ӕз мӕхи бор нӕ уыдтӕн. Ӕмӕ мын лӕппу райгуырд Рустам. Мой Уӕрӕсе ницы зоны. Мӕ худых телеграммӕ радта, фӕлӕ йӕ нӕ райста. Мӕ Сты йӕ фыдыху дӕр хӕусымоминт амарди. Хасанӕн йӕ фыдыху. Ӕмӕ уыцы телеграммӕ райста, радтой йӕм телеграммӕ. Мӕ мӕн уже больницӕйы рафыстой мӕ мӕ сӕгатмӕ ацыдтӕн. Ме фсин мын загъта, ацу дам, иу гыццыл дӕ мады цурмӕ, уым дын ӕнцондӕр уыди. Ӕмӕ йӕ тетя кӕуы йӕ хойыл. Мӕ Хасан балӕууыди хсӕвы рдӕгӕхсӕв. Ӕмӕ йӕ Хасаны кодта, уӕд йӕ кӕм фӕуагъта мӕ йын афтӕ Хасан лӕппу дам дӕр райгуырди. Мӕ ой дӕр ма йӕ фыдыхуынд афтӕ. Мӕ мамӕ смидӕг и. Майрӕмтӕм Тедеты. Зындзинӕдтӕ уыди алы хатт дӕр, алы аз дӕр ссыд Уырысмӕ. Ӕртындӕсӕм. Уалдзӕг иу ӕрбалӕууыд, мӕ та Уырысмӕ ацыди. Стӕй та мын Кристинӕ райгуырди, уӕддӕр та нӕ уыди хам. Ӕмӕ мын Кристинӕимӕ тынг ид уыди. Арвмӕ ныццавта. Прямо мӕн нӕ, хиуӕддӕр Уырысы, прямо мӕн нӕ ныццавта, фӕлӕ нын мӕ бинонтимӕ сардтӕн, уӕд нӕма. Мӕ нын деревянный забор уыди. Мӕ мын уырыссаг файнуст уыд, Валяйы хъуыды хъуыды кӕныс, почтальонӕй уын куы куыста, ай мӕ файнуст уыди. Мӕ уымӕн уыд йӕ гуырӕн бон. Мӕ зӕгъын, сидзӕр чызг у, ме фсин та уыд Хъӕрмыдоны улӕфынмӕ. Ӕмӕ зӕгъын, не рбацыдмӕ кусгӕ кодта, тъопазы куыста мӕ худыгъдимӕ, Заремӕимӕ. Мӕ зӕ не рбацыдмӕ йын кӕрдзынтӕ скӕнон, зӕгъын, сюрприз скӕнон. Мӕ тиумӕ мӕ хицау та уыдысты хъӕды холлаг ласынмӕ фосӕн. Мӕ уӕдмӕ ссыдысты мӕ Рустам нымогыцъыл Мӕ хобби, хозби мӕ тиойста сывӕллоны мӕ ӕз зӕгъгӕ скӕнон. Мӕ куыддӕр афтӕ спичкӕйы мӕ бадардтон. Бӕстӕ уыди хур. Ӕсте иу гыбар-гыбур ныккодта мӕ забор ныццавта. Мӕ йӕ искрӕтӕ мӕныл сымбӕлдысты. Мӕ, естественно, ӕвӕццӕгӕн ахаудтӕн. Мӕ уӕдмӕ нӕ зонын, хъӕр ныккодтон, вот это я не помню. Мӕ рахызтысты мӕ идӕй кухняйӕ мӕ хицаумӕ мӕ тиу. Мӕм афтӕмӕй куы федтой, уӕд фӕдис ныхъхъӕр кодтой. Адӕм рымбырд сты, афтӕ мӕ сыджыты баныгӕдтой мын мӕ левый сторона. Ну, слава богу, выжила. Хӕдзар арызтам нӕхӕдӕг с нуля. Ерыны кӕстӕртӕй ничи бафӕразджын ахӕм зындзинӕдтӕн. Ацыдтӕн иу ӕртӕ сахатыл ӕвзалымӕ. Горӕт далӕ газаппараты рдыги уыди, ӕвзалы кӕм уӕй кодтой. Мӕ иу лӕгау мӕхӕдӕг ӕрбаластон ӕвзалы. Цъӕлӕй кӕн, арт кӕ. Дон дӕр нӕм нӕ уыд сыхӕгтӕй хастон. Афтӕ. Пеш сӕр хъарм кӕ. Мӕ иу тӕхуды кодтон, зӕн тӕхуды искуы сӕхи. Ноенхъом куы фӕуаиккой мӕ сывӕллӕттӕ, ницы удобство нӕм уыди. Фӕлӕ сте фыдӕбон кодтам, къапекк-къапекк лӕвӕрдтам, куыд фӕзӕгъынц мӕ. Нӕхи тых фӕллойӕ сарӕзтам сынынӕви. Хасан стройкӕты сӕрӕнбонты фӕкуыста. Уӕззау куыст уый дӕр. Фӕлӕ Хуыцауы фӕрцы ӕртӕ сывӕллоны схъомыл кодтам, сӕ бынӕттӕ ссардтой, дӕсы внукы мын и, нӕни. Саг мын джиу рынчын у мӕ мын ӕви нӕ зӕрдӕ риссын кӕны. Зӕгъ, Хасан, кӕнугыз зырды дын нӕ дӕттын. Ӕдас зӕгъын. Мыкъуимӕ дзӕбӕх сӕры. Хъазор дӕр дзӕбӕх. Возложено. Возложено. Даже здесь. Схъил ма уай, дӕхи дзӕбӕх дарай, саугай сам лакосын короче ныббыхас кӕны, ӕви дӕр ма бада-бада куыд вӕййы. Кӕд дӕ биноныг горзы суадзын дӕр хъуына фсӕрон. Уӕдӕ ӕндӕр нӕй. Мӕ саготӕй тынг бауарзтой Хасаны. Уыдис ма сӕм иу сиахс, ну зӕронд сиахс. Мӕ дедушкӕйӕн йӕ племянницӕй лӕг Гаглойтӕй Митъу хуынди рухсаг Мӕ тынг кадджын сӕм уыди Тедеты хсӕн. Мӕ мӕ фыдыхо тафта Митъуйы фӕстӕ, дам, нӕм Хасаны хуызӕн сиахс нӕй. Мӕ тынг уарзын чирдӕр. Салам дӕтты, куы нӕм ӕрбасанчат, сӕ нормально встречает. Семӕ абады. Так что афтӕ ир мӕ лӕппу дӕр армайнаг чызг ӕркодта. Мӕ раст куы зӕгъӕм, уӕд мын зын уыди фыццаг. Фӕлӕ тынг хорз адӕймаг разынди. Горӕттаг чызг у, фӕлӕ хъӕуы сарӕхсти. Хиуӕтты уарзы, тынг сын лӕггад кӕны. Йӕ худыхтӕн, Хасаны хутӕн, алкӕ мыггагӕн дӕр, сыхы мидӕг дӕр тынг дзӕбӕх. Иу ироныл дӕр ӕй нӕ баивдзӕн. Мӕнӕ фӕзӕгъынц, ӕддӕрдӕм кӕрсӕн йын бузӕн йӕхицӕй. Нӕй, ӕз нӕ зӕгъын афтӕ. Тынг дзӕбӕх адӕймаг у. Во-первых, мын мӕ иунӕг бабирӕ кодта. Цыппар лӕппу мӕнӕ нӕй. Адӕймаг йӕ цард куы саразы, уӕд уже сывӕллонмӕ фенхъӕлмӕ кӕсы. Мӕ Рустам нын куы райгуырд, уӕд нын ӕви уыди стыр циндзинад, конечно. Ирон адӕммӕ лӕппу уӕддӕр, нӕ? Фыццаг лӕппу. Стӕй та ма внукты хабар, уыдон куы фӕзындысты, уӕд нын уый дӕр уыди стыр циндзинад. Упадешь, упадешь, упадешь. Вот молодец. А я здесь чуть-чуть отрубил. Вот здесь. Ты отрубил? Да. О, давай, Радик, давай, помоги дедушке. Вот молодец какой. Говорю, там 3 рубрики. Хоп, хобзя, хоп, хобзя. Вот, Вот туда. Вот туда. Мӕнӕн дыууӕ ӕфсымӕры амарди. Мӕ дыууадӕсаздзыд племянник. Мын стыр зындзинад уыди. Нӕхи кӕрты, мӕ сагаты, стӕй хъуыды дӕр кӕныс. Уынгы быдыры цыдӕр ссардта. Ай фехӕлди. Мӕ кӕртмӕ ӕрбахаста. Мӕ главный сывӕллӕттӕ уыдысты ӕмӕ мӕ уыдон ахизын кодта, сымах дам дӕлӕ сбадут. Мӕ разбираттӕ кодта, мӕ фехӕлди. Иры куыд нӕй йас рӕстӕг ма рӕстӕг у, мӕнӕ бӕстыл арт цӕуы. Фӕлӕ нӕ сывӕллӕттӕ гыццыл куы уыдысты, уӕд цӕмӕй сын тарстыстӕм. Уыцы рӕстӕг ӕм ма куы раздахӕн. Мӕнӕ скъоламӕ куы цыдысты, садикмӕ куы цыдысты, уӕд уыди ӕнӕмӕтдӕр цард. Ир сын цалы къах сӕ фылдӕр адӕймаг тӕрсы. Дӕр рӕстӕг, дӕр рӕстӕг у. Может, здесь бабон куцой, растет хажурнама. Та шордык бика. Енто зардахсойга. Ройсым шеведжи, набу шеведжи, вадаллаг накудык. Ницӕмӕн фӕразынц нӕдӕр хурмогӕн, нӕдӕр бӕгънӕгӕн. Хъуамӕ иуыл цӕуой бадынмӕ, загарӕд, ресторан. Мӕ мах не вдӕлди уыдӕттӕ кӕнынмӕ. Мах бынтӕ кодтам, къапекк-къапеккыл ӕвӕрдтам. Дыууӕ студенты мын уыди кӕрӕдзи фӕдыл Кристинӕ ӕмӕ Рустам. Мӕ ай уырысы уыди мӕ нӕ иумӕ мыды хца. Мӕ иу хӕстӕ истон. Мӕнӕ нӕ сӕрмӕ сӕры Козатӕй Султан дыууӕ метр лӕг, хӕумӕ дӕр иу ссыдта хӕскурӕг. Херын йӕ сӕрмӕ уый хӕсгӕ дӕр ничи бакӕнди. Цалынмӕ Хасан цӕуы ивӕдмӕ, уыди алцыдӕр. Цард хъӕлӕбайӕ у. Иу афон айуырысы та очередной раз мӕнӕн писмо рцыди. Ну, адрес, адресмӕ не ркастӕн, фӕлӕ джы фыст уыд Нартикоев Хасан. Ӕз писмо цыдӕр хъӕбӕр уыди, мӕ фегом кодтон. Мӕ джы сылгоймагы къам ӕмӕ лӕппу, гыццыл лӕппу. Ну, мӕхи лӕппуйы карӕн. Мӕ фӕстийӕ фыст, что я Хасанӕн ит кӕны. Дарю тому, кто дорог сердцу моему. Ӕз скатай дӕн. Мӕнӕ зӕнвӕццӕгӕн кӕимӕдӕр басарди уӕрӕсе. Мӕ мӕхуӕдӕг мемӕ уыди Уӕрӕсейы куы уыд Заремӕ. Мӕ мӕм терпени нал уыди кӕд ӕрбасауджын куыстӕй. А куыстӕй ӕрбацыди мӕ ӕрбадти мӕ ӕмӕ рахастон мӕн ӕмӕ зӕгъын диссӕгтӕ. Зӕгъын, де фсымӕр кӕимӕдӕр басарди Уӕрӕсе. Мӕ уый дӕр ркасти мӕ смӕсти уый дӕр. Стӕй ма уалӕ Чкаловӕй сыхы сӕрды иу нартыхтӕй Хасан фӕзиан и уый рухсагуат. Уый та уымӕ уыди. Мӕ уый адресмӕ ркасти. Мӕнӕ, дам, Чкаловӕй уынгӕй уай. Ме фсымӕры, дам, мын дзӕгъӕлы фефхӕрдтай. Ӕдӕр сабыр дӕн ӕз дӕр ӕдӕсыдӕй. Магуса нӕ уыди Хасан, иуыл кодта кусгӕ стройкӕты. Цӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕн исты уыдаид, сахуыр кӕной, къуым сын сараза. Ӕз дӕр афтӕ, ӕз дӕр уый хӕдзармӕ хаста, сӕ бӕстон кодтон хӕдзары. Мӕ уӕлӕ чачатӕ нӕ кодтон. Гулат кӕнынмӕ нӕ цыдтӕн. Афтӕ мӕ цы сарӕзтам ӕви сарӕзтам иумӕ. Не стырдӕр хыл сӕвӕ уыди. Аназыни уарзта молодойӕ. Мӕ сылгоймагӕн ӕмӕ зындӕр ницы. Ӕви мӕ фӕлӕ йӕ куыст иу секунд дӕр никуы ныууагъта. Куысты фӕстӕ йе мбӕлттимӕ анызтай дыууӕртӕ. Хохумчы кӕрон фыццаг дӕ. Цӕттӕ хызындар, тагъд скъоламӕ уай, ӕнӕзивӕг куы уай, хуыздӕр бынат дӕ бар, зондамонӕг ма кус, сызӕгъӕв-иу кӕн, зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй кус ӕмӕ баззай лӕгӕн. Строгий дӕр уыдтӕн Челхасан. Иу афон Рустам скъолайӕ ӕрбацыди. Абон скъола нӕм мӕнӕ дӕс метры мӕнӕ. Мӕ бафӕдзӕхстон, дӕ хӕлаф гыццыл чъизи куы уӕд иуӕй щеткӕй асӕрф, ӕз кусгӕ кодтон. Мӕ иуӕй зӕгъын аккуратнӕ сывӕр бандоныл, бандоны къухыл. Гъе райсомӕй ӕз куыстмӕ тагъд кӕнынмӕ, сӕ кӕнын скъоламӕ. Мӕ хӕлафы йедтӕ къӕхтӕ чъизи, мӕ сӕ афтӕмӕй дзӕбӕхӕй ӕрцауыгъта. Ӕз уый куы ауыдтон, анерв кодтон, раджы мын кодта мӕ куыстмӕ дӕр. Мӕ сӕ щеткӕйӕ нӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ снервничать кодтон, мӕ йыл щеткӕ фӕкодтон. Мӕ йӕ сӕрыл сымбӕлди, мӕ йӕ сӕр аскъуыди. Мӕ йын йӕ туг ӕркалди, абайӕ урс ручкӕйыл. Ма уый куы федта, йӕ сӕссыгтӕ ркалдта. Сывӕллоны дам сӕумӕрыс, усы хӕлаф дам ныссыгъдӕг кӕн дӕр ма дам джисти. Ой, фӕлмӕндӕр уыди. Фӕлмӕндӕр скуынӕ. Сӕ чызджыты дӕр уӕлдай змӕлд сӕ нӕ уагътон. О, нӕ хӕлд чызджытӕ сты, бинонтимӕ сты, сӕ сывӕллӕтты хъомыл кӕнынц, кусынц. Ныр Кристинӕ цыппор зӕрондмӕ йын уыди. Дыууӕ ӕфсинмӕ йын дыууӕ хицауы уыди, афтӕ смой кодта Хуыгатӕм. Фӕлӕ уыдон дӕр тынг дзӕбӕх спринимат кодтой, цыппор та йын ходыгъдтӕй. Мӕ тынг ӕмбарынц кӕрӕдзи уыдон дӕр. Кӕстӕр гыццыл идгонд уый дӕр нӕ быхсы цӕмӕндӕрты. Фӕлӕ уый дӕр уӕддӕр ӕртӕ сывӕллоны Вала могу иды кусы дом престарелых Алантӕ. Мӕджы тынг райгонд сты уымӕй дӕр. Афтӕ уарзынц зӕрӕдты афтӕмӕ. Сын куы нӕ ахъӕбыстӕ кӕны, уӕддӕр мӕм сӕхи бутутӕ кӕнынц. Аланта, мы тебя так любим и ждем каждое утро. Сыхӕгтӕ дӕр нын хорз сыхӕгтӕ. Алырдыгӕй дӕр хорз сыхӕгтӕ. Сауын-иумӕ Иры бинонтимӕ нӕ сордтан. Гыццыл цыппор сордыстӕм, стӕй ардӕм рацыдыстӕм. Уымӕн ма уым дӕр уыди тиу, файнуст, сывӕллӕттӕ ӕмӕ уже къуындӕг сорд кодтам мӕ дыууӕ ӕфсымӕр иумӕ кӕд фӕсордысты. Мӕймӕ искуыдӕм Иры базармӕ ауайын хъуыд истытӕ ӕрбахӕссын, Уӕрӕсе. Мӕнӕ иу сыхаги Туаты ус у Мӕргъитӕ Изольдӕ. Уый мӕ никуы бауагъта тыхсын. Ацу. Ӕз ам нӕ дӕн. Ацу дӕ нывонд, ӕз дын сӕм фӕкӕсдзынӕн, ахӕм фӕлмӕн адӕймаг у. Цӕрӕнбон бирӕ. Гойсодга куыцъмӕ ӕжурын куыцъхсой джотто ченджа мӕзди мӕ гаражерт фӕси ченджан. Мадон иу хъотнуджы фылдӕр дывидуа хот мадон мӕ мол. Уый уыцы ӕмбисонд мӕныл дӕр ӕрцыди. Ӕртӕккӕ радзурдзӕн. Херын чызг куы смой кӕна, ӕндӕр бинонтӕм куы бацуа, ӕндӕр мыггагмӕ, уӕд бӕгуыдӕр хъӕуы ӕфсармдзинад фыццагыдӕр ӕфсарм. Ды уый мӕ хӕдзармӕ ӕрцыдтӕ, мӕ фыдӕбонмӕ, мӕ мӕ хъуамӕ гыццыл нымайай. Уарзын дӕ тыххӕй кӕй бауарзын кӕндзӕ дӕхи нӕ кӕмӕн. Фӕлӕ кӕй фӕдыл ӕрцыдтӕ, уый куы уарзай, мӕ куы нымайай, уӕд ын йӕ мады мӕ йӕ фыды дӕр. гыццыл вожат кӕнай. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Мӕ чызджытӕн дӕр афтӕ амонын. Цыфӕнды зын дын ко, уӕддӕр ӕй нынныхъуыр. Сумбу нӕ фӕфӕсмон кӕнджӕ ууыл, что не сдзырдтой фӕстӕмӕ. Ӕз мӕхи сӕумӕ уайсадгӕ кодтон. Мӕ нын гыццыл участок, ма нын уал хутор хъӕуы сӕрдӕттой участоктӕ, добавкӕтӕ сӕ хуыдтой уӕд. Ма-иу джынартхор байтыдтам, фос дардтон уӕд Ирынисы дарӕм. Ма иу мын мӕхи сӕххуыс кодта, ӕз ацыдтӕн, иу мӕм бацыд уырдӕм. Хирӕм нӕ журын, ма мӕм вопростӕ дӕтта-иу. Той афтӕ кодтон, той кумӕсӕй, афтӕ та кодта дӕр. Ну, видимо, нӕ зонын, фӕндыди ӕз дзырдтой нӕм, нӕ фӕндыди. Фӕлӕ уже мӕхи бон нал уыди, что афтӕ суры журон. Мӕ файнусты куы ркодтам уырыссаджы, уӕд мӕн ӕз афтӕ зӕгъын, моем жур зӕгъын, у нас так принято, что мажурай хицаумӕ. Мӕ мӕ хицау сугтӕ рласта хӕрӕгыл. Ӕмӕ картофтӕумӕ хӕрӕг уже ӕрбахӕццӕ мӕгуыр хӕумӕ рхаудта хӕрӕг, уже йӕ бон нал уыди. Ныр мах рагӕппытӕ кодтам Валяимӕ дыууӕйӕ. Ӕмӕ йыл схӕс-схӕс кӕнӕм идыл, бричкӕйыл, цӕмӕй дарддӕр ацуа хӕрӕг, мӕ сӕ йӕ бынатмӕ баласа. Мӕ ирон ӕвзӕрста Октябрьскийы схъомыл и, мӕ фӕлӕ афтӕ, хуӕзуныс куыд, куыд дзырдта Валя, афтӕ Акцентимӕ. Акцентимӕ. Мӕ журы, дзӕгъӕлы баззай, сыст уӕлӕмӕ, сыст уӕлӕмӕ. Ныр мӕхи сау дӕр нӕ суры. Мӕ та йӕм бакӕс афтӕ, мӕ та бахуды. Мӕ йын афтӕ, Валя, зӕгъын, молчи. Ӕз уымӕ нӕ журын, мӕнӕ хӕрӕгмӕ журын. Ахӕм ӕмбисонд дӕр нын ӕрцыди. Мӕ мазурай ацыди мӕхи зал. Молодежи такая уснул кӕнынч, бинонтӕ кӕнынч. Куыннӕ изӕбӕхситӕ. Ис, анол кӕнынч. Офтӕмӕй хуыздӕр нал офтӕмӕй чундӕр шорзо. Ма вибирот кӕнынч мӕнӕ куыд хуыздӕр оба куыд хуыздӕр ошал. Уынаффӕ адӕймаджы зӕрдӕ сын зӕгъы афоны бинонтӕ ркӕ, мӕ дӕ цард сараз. Зӕгъут-ма, уӕхи амондджын адӕмыл нымайут? Ӕвӕццӕгӕн. Ма уе стырдӕр амонд сӕ мидӕг и? Нӕ сывӕллӕттӕ дзӕбӕх сты, удӕгас сты, Хуыцауӕн бузныг. Ӕвӕццӕгӕн уӕдӕ. Уӕдӕ мадмӕ фыдӕн уымӕй амондджындӕр хъуыддаг цы и, йӕ сывӕллӕттӕ дзӕбӕх куы уой. Мӕнӕ мӕ лӕппуимӕ афтӕ бахауа меде. Ракӕс, ракӕс, Арун. Ола, тетя ма кӕсӕм, тетя ма, тетя ма.